Oh, mitten in der Hölle. Mittendrin steht nur e Beige. Alter, mir sagen, es gibt en Bossfight. Ein Bossfight. Kumm ich do ummi her? So mal. Der Batman-Soundtrack. Nehmen wir die do. Wo is der Deiwel? Geh her damit. Ja, so mal, fall mal um. Die echte Würscht, ha? Schau mal rüber. Jawohl. Na gut. Ja, mein Junge, der is gflogen. Okay, das is gut. Gib mir her doch. Wer? Alter, bin ich da rum. Scheiße, Munition, die brauch ich. Unbedingt. Um jeden Preis. Um jeden Preis die Munition. Wer? Oder geh heim. Ist gesünder. Ja, da is. So, guck mal, bitte blöd. Am rechten Ohr vorbei. Ich glaub, da muss ich mal runtergehen. Freiwillig hört er nicht auf. Oh. Die sind ja gleich so viel. Schon mehrmal geflüchtet. Was hat die Blick, ha? Oh, der Baum brennt, ha? Ein schlechtes Omen. Freunde, reißt euch bloß zusammen, gell? Nicht, dass ich da mal richtig durchdrehen muss. Guck mal, wo kommt denn der her? Marine, wie schaut denn aus? Na gut. Der Tisch, okay. Das ist ein bisschen ungemütlich da draußen. Hacknädel, Bruchlandung. Moment, mach ich erst mit dem da. Das Gute ist, man kann gut ausweichen, gell? Das ist die Hauptsache. Oh, oh. Ich mein, gibt ein bisschen Ärger. Da hab ich da die Blick, ha? Autobahn. Ja, was haben wir da schon? Schön. Geil. Ja, so mal. Jetzt mein, ich häng ein bisschen fest, ha? Wie schaut denn aus? Bissje Heilung. Ich brauch e bissje mehr Heilung. Oh Mann, ich ruf den Batman an. Kumpel, das war daneben. Möcht ich. Ja, ich seh schon. Synchronsterben. Also, mir sind die lästig, ha? Freunde, Schluss mit lustig. Moment. Ja, das is die Frage, wo muss ich hin? Zur Munition gehen, auf jeden Fall. Ich muss zur Muni. Wer? Wie schaut denn aus mit dem Boss, hä? Pass auf, da hinten hab ich abgeräumt. Hammer noch was? Da schau her. Da muss ich da mit, hä? Nein, nur da, halt die Munition. Ja, pass auf, die sind da drin. Ja, da sind sie drin. Wie kommen da rein? Ja, da geht er nicht, ja? Ja, da war ich schon mal, oder? Wo tun die da drin? Pass auf, wo bin ich? Oh, ich kenn mich nimmer aus, gell? Ja, da wollt ich nicht. Wer mag noch? Er mag. Er mag doch immer. Oh. Nicht schon wieder. Die Invasion der Schädel. So, mir treffen uns unter sich. Allerdings soll mir das recht sein. Alter. So nicht, gell? Ja, mir reißen mal ab, ha? Also, mir kommen die raus, nicht, oder? Es geht zumindest nicht kaputt. Vorne geht mir rüber. Ah, die springen grad rum, gell? Warte mal, der gibt noch eine Ruhe. Okay, jetzt hab ich das leer geräumt, gell? Aber mehr haben wir nicht. Oh, da ist zu. Also, mei Spinne, ha? Nein, verschlossen. Wo tu ich jetzt? Secret. Pass uff, Absucher. Aha, deckt das. Ich mein, war eine Nuklearwaffe, ha? Ja, die Frage, was tut denn da rum? Oh, Scheiße, die hab ich net gekriegt. Ja, da bin ich wieder. Moment. Mag ich haben. Jawohl. Aber ich muss sagen, ich muss irgendwo reinspringen, ha? Pass auf. Wo denn da drin sei, ha? Da is Schalter drin. Da vorn seh ich einen. Vorsicht, Batman, mit deiner Kraft. Ach so, nix. Ja, komm ich da mit. Der braucht ein bissel Anlauf. Na gut. Unverwundbar. Mehr Anlauf. Von da hinten, hä? Geht das? Ich mag's ja fast bezweifeln. So schon, gell? Scheiße. Mein Gott. Das Rumgefiesel, gell? Das geht gar nicht schön. So weit spring ich nie. Warum nicht? Okay, überzeugt. Das heißt, ich schau mal da noch. Ja, wer hängt denn da? Nix, gell? Wer? Jetzt sag mal, wie schaut denn aus? Ich hab doch Raketen sogar, oder? Wo sind die? Da is der Waldbaum. Halt dich fest, da komm ich. Ja, Kumpel, dann sagt er nix mehr. Aha, schau hin. Die Munition. Dann mag ich auch haben. Halt jetzt. Ja, sag mal. Kommen Sie wieder. Pass auf mit der Pumpgun. Das Hirn fliegt schon, gell? Irgendwann. Moment, Kumpel. Geht schon weiter. Ein Anzug. Ah, der is da hinten schon. Da waren wir schon mal. Jetzt gehen wir mal da mit, ha? Warte mal, gibt da was? Die Mann wird gefährlich, ha? sag's ja. Dass es gfährlich wird. Aber Burm, net mit mir. Gnädel, geh her da. Wo is er? Durch die Glieder. Nemmen mer mal die Plasma. Pass auf. Hammer se. Schon, oder? Also, der Batman, der mir anfängt zum Dudeln. Was tu ich jetzt? Pass auf, Medikit. Da is noch eins. Okay, da waren mer, gell? Wie schaut da drüben aus? Gibt's e Rüstung? Okay, fix, wo muss ich hin? Wie schaut da hinten aus? Einen blauen Key brauch ich, bitte blöd, ha? Einen blauen Key. Aber wo soll denn der sein? Der blaue Key. Spring mir da rein. Scheiße. Man müsste grad um reinkommen, gell? Pass auf, wo bin ich jetzt? Ich komm nimmer aus. Jawohl. Moment, mit draufhalten. Mann, wird kriminell. Ja, wer mag noch? Keiner mehr, ha? Ja, nimmer. Jawohl, da is er. Der blaue Key. Wo soll denn das sein? Ach so, ja, pass auf. Allerdings brauch ich noch e bissel Heilung, gell? Moment. Nix liegen lassen. Etwas Heilung. Oh. Mann, gibt gleich e paar Tote. Nehmen wir die da. Ich glaub, der Baum brennt. Statt der Hut. Geh her da. Hier, löst dich schon. Ja, pass auf, Heilung. Etwas Heilung. Also, wir haben nix mehr, ha? Da drüben, gell? Weg das. Im Moment bin ich halt gar nix. Wie schaut's denn da aus? Ich muss nämlich, pass auf, durch die Lava. Ah, da noch was. Durch die Lava. Wo is denn umgegangen? Ah, da nicht. Scheiße, wo war das? Warte, fix, die find ich nimmer. Ah, da schau her. Ah, da haben wir noch was. Jawohl. Da brauch ich gar nimmer. Also, mal bin ich net blöd geworden, ha? Ah, da, ich seh das. Pass auf. Geschwind wie der Wind durch die Lava. Jawohl.